Hey everyone, welcome back to another video. Apni khan sob bhal bohi ase koina moi mon te rakhi ase, aro aji la video hoise koile toh khata aro simple thakibo, etu khan skip kurina last tak sai dibi. Toh aji morning toh moi iman khushi chiria khan la awaz huni na uthise, kile koile moi la ghor toh olop jungle phale aro bamboo bishi thaka la jaga te ase, toh chiria khan tahan hala kura, tahan gana kura huni na iman khushi pra uthise. Aro aji video hoise koile toh moi July month, coming month karne ki ki plan kurise etu bi olop koi dibo. Aro aji la din shuru hobole karne moi wash up kuri loise. Aro pani toh moi last night bishi bhag toh rati te uthai na rakhi de, kile koile morning te toh uthabo koile toh sun bishi ulaise koile toh gorom hoi jai, etu karne rati te uthai rakhi. Aro moi daat brush kura time te moi la olop body stretch kurise, aro etu piche te moi skin care olop shuru hua la dikhai dibo. Moi ajikali toh Cure Skin laga chulai ase product toh. Moi la, apni khan moi la video, previous video khan bi sai thakise koile moi la skin apni khan dikhi thakibo aro jani thakibo moi kiman bi pimple ulai na iman biya ena hoina thakise. Moi la skin bishi mon jai aro lychee toh moi favorite te ase. Toh para tak toh moi morning te fruits khan thakise koile fruits khan khai lobo aro cha khan skip kuri de, aro pani bi minimum ena te 2 liter ena toh khai. Cure Skin app download kura piche te aro etu product use kura piche te tate doctor guidelines khan ki ki dina ase, pani kha lua aro alag health benefits khan takhan free of cost ena dibo, etu follow up kuri ase. Aro moi la skin la hisab te moi ke etu skin care kit toh moi ke pathai dise, etu moi chulai ase aro etu chula piche te 2 months ena toh hoi ase. Apni khan moi la face te dikhi thakibo pimples khan toh komti hoise aro ena ula olop deri hoise, hoile bi etu la taki toh bhal hole karne time lobo. Moi etia share kuri dibo etu Cure Skin tu kina chulabole ase, etu khan mon dukh nakuribi, etu direct Play Store te jabo, download kuribo, aro etu ki ki kina kina chulabole ase koile tu first tu moikhan la photo scan kuribo, front side lobo, left right side khichibo, aro photo khicha piche te tahan pra app pra scan, tai AI technology la ase, toh tahan pra scan kuri dibo. Aro etu la moikhan la skin la hisab te tahan product khan toh saman khan toh pathai dibo. Etu saman kina chulabole ase etu bi tahan guidelines khan dikhai dibo aro doctor follow up hodai mani thakibo. Etu ase moi la face etia. Aro apni khan bi Cure Skin kinibole mon ase koile moi la special coupon code chulabi, Nyamkoi 100, toh poisa 100 rupees off thakibo, aro moi la description te jaina check kuribi, moi link toh tate rakhi dina thakibo. Etia juli moi oiling kurina ase, oiling kurina ase, aro olop piche te phalai dibo. Etu toh moi Assam te ja time manu, aluhi manu ahai ye de. Etu time, etu laga ase. Etu chulai ase Assam laga na. This morning, I'm going to have this pumpkin bhata from lai bhata, aro gahori mangso sukha fry kuri dishe, aro alu. Sorry, by mistake. Pumpkin bhata toh lai bhata banai hoile bi pakan ba ase, pumpkin bhata toh na. Etu khai lobo. Moi mircha tu eman nakhai. Khuni khan toh eki logot thaka time te, khuni aro baba raja mircha bishi khushi pai toh, tai jun logot thaka time te khabo aro nene alag time te toh eman toh nakhai toh, eman aji la curry toh eman spicy nathakibo. Moi akhuni aro akhuni anishi aro pork khawole, pork banai na khawole bishi mon thakishe hoile bi anishi toh hat te ase hoile akhuni banai etu karne akhuni ketia pabo etu karne anishi la curry banai banai khai sabo. Khai lobo. Fresh one, etu fresh fresh. Para tak toh oily food nakhabole try kuri ase. Hoile bi once in a week, once in a week ena mangso khabole mon jai aro moikhan bi gao thik thak rakhibo lage na. Aji morning toh video shoot kura moi bishi jok lagi ase. Aro moi July, moi last video te koa nishina, July 2nd week ena tu moi Jumu te thakibo, Jumu te ahibo toh, tahan bi osor osor ena thakishe koile toh, tahan ke look kuribole bishi mon thakibo. Etu kile Jumu te ahi ase koile toh, moi la bhoni ekta for higher study shift hobole ase. Aro etia moikhan bhara ghor bisari ase, toh bhara ghor paishe koile toh moikhan tate bohi jabo. Aro bhoni logot moi bi olop din karne bohibo. Toh Jumu te ja baje te Jumu te pa time te time paishe koile, second Q&A moi last video koa toh Jumu te he shoot kuri dibo. Aro tate aro vlog bishi banabo koina planning kuri ase. Aro moi kheti jabole bishi mon jai ase. Hoile bi etu toh kheti nai, aro kunba kheti te bi jabole chance napai. Moi laga bhoni khan para aro papa khan ghor te tahan kheti jai ase, aro kheti la sabji ena pakai khai ase. Lai pata khan nahoile jungle la ena pakai khai bole moi bi mon bishi juli aro tahan la sai na khushi pai. Time paishe koile toh kheti jabole try kuribo. At least manu la kheti toh hoile bi na. Moi etu la jaga toh bishi khushi pai. Morning te, morning aro sam te chiria la awaz hodai yate hune. Etia hala kure nishina. Aro yate bamboo thaka khan, yate bi chiria khan ahi thake na. To morning te eman bhal, bishi peaceful. Aro moi, by the way, I'm not left-handed. I can eat by both hands. Duita hat te bi khai. Moi last time video, previous video bi dekhaise ki I'm training myself to eat from left hand because at times I tend to get injury hoise koile, hat khan te kati khaise koile, ephale toh khabole napare. Aro spoon para khale ekta mota, mocha na. Etu karne moi left hand khabole training loise na moi, moi nijor left hand khai khai toh. Etu toh olop ahi ase. Hoile bi likhibole ki ki toh left hand toh nahe. Bhat khabole toh enei pare. Toh khan bi try kuribi. Aro especially gahori thaka khan toh, gahori bhat katise koile toh hat te kati khai thake na. Etu karne duita hat bi khabole para toh bhal ase koina janai di ase. Khaise, eman bhal, aro bishi fresh para khali ase. Aro bahar te khale eman moza. Khai khatam.